Now on RTÉ One, the first of a new series of unsolved Irish cases investigates that of Stradbally postman Larry Griffin, who disappeared without trace on Christmas Day, 1929. Le 40 bliain anuas, ní fios cad a tharla do Larry Griffin, an fear phoist ar iarraidh. Bhí achrann idir Morrissey agus Larry Griffin, agus thit Griffin, bhuail sé a cheann agus fuair sé bás. 'Tis no crime for a man to die, 'tis how they treated him afterwards. Bhí panic. Dúirt Whelan, "You've ruined me, you've killed a man in my house." Cad a tharla don fhear nár fhill riamh ar a bhean chéile? Until she died, she had hopes that he might be found. I gceartlár iarthar Phort Láirge, tá baile beag gleoite nach bhfuil d'ainm air ach an tSráidbhaile. Ach le 40 bliain anuas, tá rún diamhair uafásach á cheilt ag áilleacht na háite. Gnáthlá oibre d'fhear an phoist Larry Griffin ab ea Lá Nollag 1929, ach b'é a lá oibre deireanach riamh é, mar d'imigh Larry Griffin ar iarraidh agus níl tásc ná tuairisc air ó shin i leith. Thuill scéal an Missing Postman, mar a tugadh air, cáil idirnáisiúnta amach nuair a gabhadh deichniúr duine áitiúil agus nuair a cuireadh dúnmharú Larry ina leith. Ina measc an tábhairneoir áitiúil, a bhean chéile agus beirt dá gcuid clainne, beirt gharda áitiúil agus an múinteoir scoile áitiúil. Ach nuair a tharraing an príomhfhinné siar a chuid fianaise, thit an cás óna chéile. Níor ciontaíodh éinne riamh i dtaca le himeacht Larry Griffin agus níor aimsíodh a chorp. Le 40 bliain anuas, bhí doirse an tsráidbhaile agus comhaid an Gharda Síochána dúnta ar éinne a rinne iarracht scéal Larry Griffin a fhiosrú. Anois den chéad uair, labhrann a ghaolta faoi thionchar na tragóide ar an teaghlach agus nochtaimid eolas ó cháipéisí rúnda a thugann muid níos giorra do fhreagra na ceiste, cad a tharla do Larry Griffin? Ní foláir nó go raibh sé an-bhródúil as féin, abair, post mar sin, an dtuigeann tú, fear an phoist i mbaile ansin fén dtuath, go raibh meas air. Fiú amháin an tslí a labhair daoine fé, rudaí ar nós 'Any news of poor Larry? Larry was here. Go raibh bheith istigh aige mar chomharsa, mar dhuine, agus ar chuma éigin, maireann sé sin, an dtuigeann tú. Fear pósta, 48 bliain d'aois, le clann, ab ea Larry Griffin. Good morning, Larry. How are you? Good morning, Mrs. Brown. Merry Christmas to you. Many happy returns. Sheirbheáil sé in Arm na Breataine san India agus níos déanaí sa Fhrainc i rith an Chogaidh Mhóir. Goineadh é, scoireadh ón arm é agus fuair sé post maith in oifig an phoist. Gach lá bhailigh sé an post i gCoill Mhic Thomáisín, áit a raibh cónaí air, agus rothaigh sé 8 míle go dtí an tsráidbhaile chun é a sheachadadh. In ainneoin a sheirbhís in Arm na Breataine, dealraíonn sé go raibh gean ag gach éinne ar Larry. Ní raibh éinne a fuair aon locht ar Larry Griffin riamh. Mar, tuigeann tú, bhí caighdeán ag fear an phoist agus bhí meas air. Ní raibh aon rud gránna ag baint leis, aon rud suarach ag baint leis agus Lá Nollag agus é ag dul isteach agus abair an Christmas box á dh'fháilt. Where's the kitchen? Cuireadh fáilte agus 20 roimh Larry agus é ag dul ó theach go teach Lá Nollag agus is iomaí deoch a tugadh dó. I dteach amháin fiú chuir bean a' tí ina luí air dinnéar a ithe. Dúirt finnéithe sna ráitis atá faighte againne gur sheachadaigh Larry a litreacha deireanacha am éigin idir 6 agus a leathuair tar éis 6 um thráthnóna. Bhí a bhean chéile ag súil abhaile leis tuairim is 8 nó 9 a chlog ach níor fhill Larry go deo. Ar bhóthar phortaigh idir an tsráidbhaile agus Coill Mhic Thomáisín, aimsíodh a rothar tréigthe. D'ofráil an múinteoir scoile, an tUasal Cashin, na Gardaí a thiomáint agus iad ag cuardach Larry, os rud é gur aige siúd a bhí an t-aon ghluaisteán sa tsráidbhaile. Thaistil sé ar fud an cheantair leis na Gardaí, Delay agus Murphy, ach ní raibh toradh ar a gcuid iarrachtaí. De réir mar a chuaigh na laethanta ar aghaidh gan tásc ná tuairisc ar Larry, thosaigh Gardaí ó stáisiúin eile agus an pobal i gcoitinne ag glacadh páirte sa chuardach. Lá Nollag, abair, áit go mbíonn daoine ag comóradh, agus bíonn daoine ag comóradh agus tarlaíonn rudaí ó am go chéile, ach go bhfág sé an baile agus go ndúirt sé go mbeadh sé ar ais le cúpla pingin a thabhairt dos na, dá mhac is dá iníon ag dul amach ag damhsa an oíche sin is ní tháinig sin abhaile go fóill, tuigeann tú. Ní tháinig sin abhaile. Anois, cuireann sé sin airím trí do chroí ar chuma éigint. Agus an fiosrúchán ag géarú, léiríonn na cáipéisí atá againne gur tháinig cor chinniúnach sa scéal. Dúirt scata finné go bhfaca siad an Garda Delay ag tábhairne Whelan's le Larry Griffin ag a leathuair tar éis a sé tráthnóna Lá Nollag. Give me your phone now, Larry. I know there's a, I know there's still some time there. Ach cén fáth nár inis an Garda Delay é féin é seo do lucht an fhiosrúcháin? Ní raibh aon mhíniú sásúil aige ar an gceist seo. Anois, dúirt Delay gur shiúil sé 50 slat suas an bhóthar i dtreo Coill Mhic Thomáisín in éineacht le Larry Griffin. Gur scar sé leis ansin. Gur lean Larry ar aghaidh i dtreo Coill Mhic Thomáisín agus gur fhill sé féin ar Chúinne Whelan's. Ach ní fhaca duine ar bith des na fir ag Cúinne Whelan's é ag filleadh. Go deimhin, dúirt finné amháin go bhfaca sé Delay agus Griffin ag dul isteach cúldoras Whelan's tar éis dóibh dul timpeall an chúinne. Who were you looking for for all those days? Looking for Larry. Ghlac Gardaí sinsearacha ó Phort Láirge ceannas ar an gcás de réir mar a mhéadaigh na ceisteanna neamhréitithe. Cén fáth go raibh rothar Larry Griffin tirim nuair a aimsíodh é, in ainneoin go raibh sé ag cur báistí thar oíche? Cén fáth gur athraíodh na taifid i ndialann oifigiúil Bheairic na nGardaí? Cén fáth gur admhaigh cuid des na Gardaí áitiúla go raibh alcól á ól sa bheairic Lá Nollag nuair a bhí cuid eile acu á shéanadh? Cén fáth go ndúirt an Garda Delay agus Cissy Whelan gur chaitheadar an oíche lena chéile ag an trá, scéal a cruthaíodh a bheith bréagach? Agus cén fáth nuair a bhí an oiread sin des na ráitis ag teacht salach ar a chéile agus finnéithe ag athrú a gcuid scéalta ó lá go lá, go raibh gach duine cinnte, mar dhea, faoi rud amháin, nach rabhadar sa tábhairne Tí Whelan's an oíche sin. Bíonn na pubannaí dúnta Lá Nollag, ach scata pubannaí ar fud na tíre cuireann siad buidéal fuisce is buidéal rud éigin eile, branda is eile, isteach ag stáisiún na nGardaí. B'in nós i gcónaí. Mar bhuíochas. Mar bhuíochas. Chomh maith leis sin b'fhéidir le go bhfanfaidís istigh leo. Mar, toisc nach bhfuil cead agat dul isteach an pub Lá Nollag agus Aoine an Chéasta, bíonn daoine pribhléideacha istigh sna pubannaí agus uaireanta is iad na huaisle, abair, múinteoirí, siopadóirí, dochtúirí, dlíodóirí. Cé atá chun an dlí a chur ar son, an dtuigeann tú? Faoi lár mí Eanáir, tar éis finnéithe a cheistiú, bhí an fiosrúchán ag díriú isteach ar Thigh Whelan agus ar na Gardaí áitiúla, go háirithe na Gardaí Delay agus Murphy. A toast go mbeirimid beo ag an am seo arís. Ní féidir ráiteas Delay a thógaint leis fhéinig, an dtuigeann tú, mar bhí, bhí Delay i bpáirt le b'fhéidir Cissy Whelan. Sa tslí is go gcaithfidh tú an dá ráiteas a chur i gcomparáid le chéile as caithfidh tú féachaint ar an rud a dúirt Ned Delay ansin agus an rud a chonaic daoine eile. Tá contrárthachtaí ann mar deir sé go gcuaigh sé ag siúl síos an cuan, síos an cóbh le Cissy Whelan. Bhuel, má chuaigh sé, cad a bhí le ceilt ag na leaids a bhí ag crochadh timpeall ar an mbaile agus dúirt ná faca siad in aon chor é, nár shiúil sé in aon chor ansin. Agus ansin bhí Cissy ag rá go raibh sí isteach is amach ón dtigh. í féin agus Delay amuigh. Éireann an scéal é. With little snow. Céard ba mheasa, go dtarla an rud uafásach seo do Larry agus go rabhadar ag iarraidh a rá ná rabhadar bainteach leis, nó cailín óg mar sin, siúl amach le stróinséir de gharda i ngan fhios agus b'fhéidir ná raibh a muintir róshásta ach an oiread go raibh sí ag siúl amach leis. Cad a dheineadar? Chuadar isteach sa bhothán ar chúl Whelan's, áit ná beadh fhios ag an mháthair go raibh sí in easnamh. There you are, I was wondering where you'd got to. Tá an-amhras orm faoi ráiteas Delay mar d'admhaigh sé féin gur inis sé bréaga. Mar gheall mar a dúirt sé, níor admhaigh sé ar dtús go raibh sé le Larry Griffin. Agus. It's up to now.